Puilano chini joto media rokno ani bwkhaktwi kha kaham tei hambai yapharo norok tini norok jorano rimani bagwi. Chwng tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini joto lukurokno saklaina thangwi tongo. Taklai bisi kwtalni eba 2026 ni puila talano chwng taklai chini music hamjagwi tongnai, rwchapmung mwsamung hamjagwi tongnai chini joto lukurokni bagwi kaisa chwng Tipra Music Festival khwna wngna thangwi tongo. Omo chini joto Tiprasarok je music no hamjagwi je rwchabwi tongnairok, mwsawi tongnairok borokno promote khainani bagwi chwng omo hai initiative najakkha. Aboni bai khwna 30 tarik chini Khumulwngni motor stand o nokhlao chwng kaisa sanjani jorao kaisa program kotor khe chengjaknai, o program o phainani bagwi chini amchaini joto lukurokno chwng TTAADC haphangni wngwi norokno kha bai lamsogo. Acha sir, oro je khwna face uko khaina nai tongmani, a jaga khe saborok phainai? Chini honorable chairman tongnai, chini honorable CM tongnai, chini state ni chini borom gwnang minister Brishaketu Debbarma tei joto chini honorable MLAs, honorable EMs, honorable MDC joto pal phai manjaknai. Hwnkhe rwchap kwrwng rok le sab? Rwchap kwrwng rok aro list o tongo, abo chini program je committee no borokno yapharjak. Tei main hwnkhe to chwng chini Tripura ni je Tiprasarok, je youngster rok, tak je chini music no twi dului tongnai, borokno chwng promote khaina bagwi omo kaisa initiative najakha. Koita ni simi koita jora? Khwna sanja dam bai eba 5ta tangphuru simi chini program chengjaknai. Sir, abo hwnkha khe ki o Tipra Idol hai, abo hai khe rok da competition? Tipra Idol to abo to tongo kaisa part. Omo hwnkhe chini je stage perform khlai je chini youngster rok je phai tongnai music no je twi dului tongnai borokno chwng promote khaina bagwi omo hai kaisa initiative nakha. Concert hai ta, music concert. Omo hai khlai. Tei borokno teibo khwna salsa no omo hai ni bisingtwi borok teibo bwskango kotor platform manwi bong sinimung manwi bongni music bisingtwi borok career swnamwi manthok. Omo hai khe kaisa chwng youngster rokno promote khainani bagwi omo hai kaisa chwng program najak. Sir, o panda o hwnkha khe phatarni rwchap kwrwng rok borok bo? Omo to chwng chini local no promote khaina bagwi. Chwng phatarni borokno promote khaina bagwi ya. Chini borok je youngster rok je music no hamjagwi tongnai, borokno promote khaina bagwi chwng omo hai khe kaisa initiative najak. Je muchungnai rok phai mano ta? Already chini program committee o chwng kaisa committee form khaijak, borok chini artist rok bai borok kwrwngkha, hwnkhe je kwrwngmani artist rok borok khwna perform khai painai. Nainani bagwi kunu ticket rok? No ticket, free of cost. Joto chini lukurokni bagwi. Hambai.